Республикӑра пурӑнакансене чи лайӑх кӗнекене палӑртма сӗнеҫҫӗ. Конкурса вуннӑмӗш ҫул ирттереҫҫӗ. Вулакансен 2013-мӗш ҫулта тухнӑ икҫӗре яхӑн чӑваш тата вырӑс кӗнеки хушшинче чи интереслине суйламалла. Конкурса Чӑваш Республикин наци библиотеки, Профессионаллӑ писательсен союзӗ тата Чӑваш кӗнеке издательстви йӗркеленӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ҫынсене кӗнеке вулама хавхалантарасси, республикӑри литература ӗҫченӗсен произведенийӗсене халӑхра сарасси. Конкурсра кӗнекесене проза, поэзи тата ача-пӑча хайлавӗ номинацире уйрӑммӑн палӑртӗҫ. Чи нумай вулакана та парнепе хавхалантарӗҫ. Тупӑшӑва библиотекӑсем те, кӗнеке лавккисем те, культура центрӗсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсен халӑха конкурса хутшӑнакан кӗнекесемпе паллаштармалла, ыйтӑмсем ирттермелле.